kegiatan sore main burung sama anak-anak. Hana, ayo masukin YouTube ya. Jemur burung, jemur mandiin ya. Ada jalak putih, ada jalak suren, ada pleci, ada kenari sama jalak kebo. Nah, ini aneh jalak putih ini kalau diajak main sama yang suka ngasih makan nggak mau, sama anak-anak mau. Aneh tuh. Emang suka nggak? Dia nggak mau, masa kucing diajak main gitu. Kalau burung bisa, itu nggak mau. Oh no, yang mau yang putih doang. Yang putih sama yang Jalak putih ya. Coba jalak putihnya. Tuh mau kan? anteng, anteng. Ya nggak mau ya. Yang mana dia mau ya? Yang putih mah mau. Enggak. Makan apa kak? Buang aja. Makan apa sih? Heh? Loh, makan apa itu? Oh, Dia nggak mau dideketin sama orang ya Om ya? ya. Takut ya. Belum jinak. Kalau yang putih udah. Emang belum jinak ya? Makan apa kak? Buang naga. Kakak Hana makan buah naga karena apa? Ini apaan? Karena sariawan. Ini tuh telur belum ya Om ya? Tadi Hah? Hanenda makan telur belum ya? Bukan cilung. Oh, cilung. Boleh kok kucing makan ini? Coba kalau suka makan permen sama es, jadi sariawan nggak bisa makan nasi kan? Buah bisa makan nggak? Coba. Bisa. Ngunyahnya susah kan? Harus pelan-pelan. Tuh teman-teman. Kalau suka makan permen sama es, jadinya gitu. Kita karena sariawan. Coba, bener nggak? Ngomongnya susah. Kita beralih ke burung. Jalak putih bermain sama kucing. Nah, tuh. Oke. Itu si Rehan sama Inu. Lagi ngejar kucingnya. Shh. Yang di situ, minggir. Burungnya takut. Loh. Hei. Shh. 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 Lah, malah jalak suara yang bunyi. Shh. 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 Loh. Shh. Oke, kita kembali ke Kakak Hana. Gimana Kakak Hana? Enak buahnya? Rasanya gimana? Manis. Buah apa itu namanya? Buah naga. Bahasa Inggrisnya? Dragon fruit. Dragon fruit. Enggak. Nah, mulai lagi tuh. Si Bangor suka ngaguin burung. Masukin kandang lentar. Ayo. Ada suara burung, guys. Mana kita coba lihat? Nggak ada di sini. Di mana kira-kira? Oh, burung kutilang guys kayaknya. Kita ke sana aja guys. Nyaut tapi nggak ada suaranya. Ini si Hanenda makan apa? Ayo duduk makannya. Ntar tumpah. Meringis. Udah mandi belum? Belum.
Tuh, Anenda sama kakak anak. Makanya duduk atuh kalau makan. Nah, gitu. Itu jadi merah. Bedanya nggak duduk. Bang, Nggak bisa, dia masih kecil. Tuh, burung kutilangnya ada guys, ternyata ke situ. kenapa sih? Iya. Oh, jatuh. Kakak, Wah. Buah apa, Dek? Makan buah apa? penaga. Naga apa? Naga yang merah. Merah. Emang naga ada berapa? Banyak. Enak, guys. Ada banyak itu. Merah. Ya, merah. Merah giginya. Coba lihat. Oh iya, gigi merah. Kok bisa merah sih? Banyakan es itu. Sariawan kayak kakak aja. Orang dada nggak sariawan sama kakak. Sama sekali yang bukuan naga. Masa. Ini udah mau maghrib, Nah, tapi masih pada di luar belum mandi. dada Apa? nonton HP. Terus? Jadinya main sama air. Terus main apa? Yuh. Awas kecolok mulutnya. Nah, deketin piring gitu loh. Nah. Bisa? Bisa? Udah kecil? Oh, udah kecil. Pakai sendok biasa. Nah, Sakit kakak dibuat makan. jatuh. Hah? Jatuh lagi. Nggak enak sih. Iya, sariawan begitu. Nggak kapok makan es sama permen terus. Dek, Udah ya. Dadah dulu. Dadah.